If you share this video and use this thing that I'm going to show you in this video one time, you no go see your menstruation again. One time, you go carry belle. This is a prophecy. This is a prophecy, and it shall be so. Hi, my name is Tochi. I welcome you to Tochi Fertility Channel. Before we proceed to this video, I want to put a disclaimer that I am not a professional. I'm not a medical practitioner. If you have any medical challenge, please visit your gynecologist, visit your healthcare provider, visit your physician. I teach you based on my experience, my researches, and what I have learned so far. So always go to your doctor. Today video, I wan show una something wey go help una well well carry belle, especially those people wey no dey see their cervical mucus. Cervical mucus dey play very important role in your body and the opportunity of becoming pregnant. Cervical mucus dey help to protect your vagina for contacting infection. Cervical mucus dey tell you say, "Oh, madam, your body don dey ready for conception. Madam, you wan ovulate. Madam, your body dey fertile." The next thing wey cervical mucus dey do, e dey help your husband sperm dey swim fast. So if you no dey see this thing, na big problem o. I no go lie for you. I no go come here come dey tell you sweet sweet things wey go make you happy. But no problem. Thank God say e don give fertility expert knowledge say, "Oh, see, some women dey suffer for this thing o." Make una God come give them wisdom. That's why I dey vex for people wey dey tell people say if you are sick, make you no go to hospital, make you go church, go pray. Na lie o. There is some things, God does the things of the spirit and the things of the physical. Na human doctor go do that one. You no fit tell person wey cut hand like this, wey blood dey comot, you go tell the person, "Oh, go to church, go pray, God go help you heal am." Na lie o. You need immediate physical attention. So God go come dey heal the spiritual one. At times, if I dey look at our African people, I dey ask myself where dem dey take get this mentality. You go see person wey no learn work, person wey no get school, you no get handwork. You go go for church, go dey sleep, say make God bless you. God go fall manna from heaven? So my people, if you no get these things wey I dey tell you, if you no get cervical mucus, your body no dey produce am, abeg, you need to go to medical checkup. Na problem be that. It can be as a result of hormonal disorder. It can be many things dey cause am. Stress alone fit cause am. So make you go check yourself. No dey deceive yourself. The things wey you suppose to do, you no go do am. You go dey go church, dey go give people money, make dem dey pray for you. Why you never pray for yourself? You need to pray for yourself first. How? By doing wetin you suppose to do. So this thing wey I go show una now, I don dey show people, they think say I dey joke, but this thing dey work like miracle. This thing, if you use am once, you go come thank me later. You go carry belle. This one no be talk talk, no be ba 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 ba. You go carry belle. This thing wey I go show, I dey pity say the thing no dey Africa, the thing dey for Germany, but you fit buy am online. Or if you see person wey dey Germany, you fit tell the person make dem help you buy am. E dey work. So wetin be that? Disclaimer, this is not an advertisement. I am using this product to teach Facebook. So na so this thing be. Where the other one? See the name. See the name. This particular one, I like this one. I like this one very well because this one na one touch. I like this one very, very well. This one na one touch. One touch like this, eh? One touch like this. The thing wey dey inside don comot. One touch like this, you don carry belle. This thing, the name na Rites. I dey show am every day. If you see am, if you see am here, they even write am, write woman wey carry belle. You dey see this woman. This thing, I dey look for this thing. I don't know where I keep the packet. Okay, so this thing, e dey work. When I say e dey work, I no dey joke. This thing, one time, one time, Especially all those people wey dey dry. Even people wey no dey dry, you want wetin go carry your husband semen run. Fiam! Use this thing. Those people wey dey dry, wey don lose hope, wey to baby dance again no dey interest them, wey dey wan feel say, ah, anytime wey oga touch them, say, ah, this man don come again. You wan come make this thing pepper me. I go dey feel pain because you dey dry. This thing na the solution. I no dey advertise for any company o. I dey use am dey teach. Me too, I dey dry sometimes. I dey use am. I no go lie for you. This thing, eh? Hey, hey, hey. This thing, hey, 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 hey. You see how I dey laugh? If you use this thing, you go come thank me later. So na like this, this thing dey be. Na like this e dey be inside. E dey dey like, I don't know whether 10 or 12. I no fit tell. I don't remember again. E dey dey like 12 or 10 inside. As e dey like so, if una wan baby dance, some people go ask me whether we go use am wey I dey ovulate. Anytime wey you wan baby dance, e no get time. Anytime wey you wan baby dance, especially those people wey dey dry, if you use this thing baby dance, eh, hey, you go say, oh, I no know say na this thing wey be. You go say, oh, I no know say na like this baby dance dey. E go make, I no know whether they put sugar inside this thing o. E go make the thing sweet you, eh? Hey, hey. Come be like 16-year-old girl if you use this thing. They come, it's just that the thing no dey come out. I think this one is finished. So like this e be. And if you dey use all these things, abeg, avoid the one wey get petroleum jelly. Make sure that say the one wey you dey use na fertility lubricant, na fertility one. E get the one wey dey design for women wey wan try to get belle. E get anyhow one. Those one dey kill sperm, but this one no dey kpai sperm. So if you wan get belle, go buy this thing. Ritex, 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 Ritex. E dey help women. All the people wey, I even go to the shop yesterday where I buy this one. I go there, make I go look for am. I no see am again. I say, eh? So this my people, una dey watch my video, they don buy am finish. Even the day I went there, the first day I buy, the woman tell me say, ever since you come here, come buy this thing, na so people dey ask am, we don buy how many this thing there, we no see am again o. You tell people about them, abi you be this thing? I no even answer them. I say, you no get am. They say they go bring am next week. I go go there again, go check. This thing na miracle worker. If you get somebody wey dey Germany wey go help you buy am, or anybody wey dey buy something online, tell them say, abeg, if the person buy this thing for you, na blessing o. No tell me say make I buy. I no dey buy for anybody. I dey vex for una. Una no dey subscribe to my page. Una no dey subscribe. Even those people wey don go subscribe, they go collect their subscription. The only help wey I go dey do now na only to teach. If you dey ask question sef, I no know whether I go answer your question. So go and try to buy this thing. I for say make you buy this one, but this one no dey work for many people. This one na first fertility this thing wey dey bring. So e be like say this one don do e own. Some people dey use am, e dey still dey work for them. But you know say there is some things wey go stay long like this. When they don stay long, their name come do this thing. They come know say they don get name. They go dey reduce hand for their quality, you know. But their name still dey there. People still like that name. But the new new ones dey work. They wan beat those big one comot. I think say na wetin dey happen. This one, they no dey expensive. This one is more expensive to compare to this, but very, very active. So make you go try am. This one na Prestige. This one dey Nigeria. If you go to big pharmacist for Nigeria, you go see this one. Buy, and you go thank me later. People wey dey dry, people wey no dey produce cervical mucus, people wey dey always feel pain when they want to baby dance, either because of fibroid, endometriosis, PCOS, This thing go help you. And the most important thing wey this thing dey do, e dey help the sperm to swim faster, to go and meet the egg and fertilize it. Na so you go take carry belle. So thank you so much for watching. Like I said from the beginning of this video, I am not a professional, I am not a medical practitioner. If you have any issue regarding to fertility or your overall health, please visit your physician, your doctor. Let them do proper test on you to know what you are suffering from. I teach based on my knowledge, experience, and what I have learned so far. So if you like what you just watched, like, follow, subscribe, and share our videos. I love you so much. Remember to share this video and collect your blessings. Bye bye.